мемлекетлік іскер, Саркарда алым һәм шайыр Захриддин Мухаммед Бабурдың 538 жылы мүнәсәбәте менен Байт Челенджи, Өзбекстан мемлекетлік көркем өнер һәм мәдениет институты, Ферғана аймақтық филиал директоры Шамсиддин Османов Юшбаевтен қабыл етіп аламыз. Сіздерге қосылған бір най емес пен, яки мүлік іздеген бір бай емес пен, Бабур қабылда қалды деп бейне тұтпан көйлім қамлыға шақ кеде емес пен, Һәр кім опа қылса опа тапқысыдыр, Һәр кім жапа қылса жапа тапқысыдыр, Жақсы адам көрмеге жаманлық һәргіз, Кімдір жаман болса жаза тапқысыдыр. Бұл лирикалық қатарлардың дауамын Республика хореографияға қанегелестірілген мектеп-интернаты директоры Гузал Халикова Еркинна дауам еттірген.